เดี๋ยววันนี้เราจะลองให้เอ็มมาเป็นอาชีพนักพัฒนาแอปพลิเคชันกันดูฉะนั้นแล้วในบริษัทเราเครียดเลย ในบริษัทเราก็จะทำน่าเครียดจริงๆนะ แล้วก็จะทำเป็นแบบว่าโจทย์ที่เอ็มจะได้รับวันนี้เป็นโจทย์จริงๆเลยเป็นแอปจริงๆที่มีอยู่จริงมีคนใช้จริงและมีนักพัฒนาจริงนั่งอยู่ตรงนี้แอปนี้ชื่อว่า behave เราต้องการย่อมาจาก behavior โดยที่เราตั้งชื่อขึ้นมาเพียงเพราะว่าเราต้องการเปลี่ยนพฤติกรรมของมนุษย์คิดใหญ่ๆว่าเรากำลังทำแอปหนึ่งที่อนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์กลุ่มหนึ่งได้ในการช่วยโลก behave ทำอะไรเราเริ่มต้นจากเรามีเพนพอยต์ว่าทุกครั้งที่เราจองตั๋วเครื่องบินถ้าเราตั้งใจอ่านอีเมลทุกคำที่ยาวๆเฟื้อยๆนั้นจะมีอยู่พารากราฟหนึ่งบอกว่าไฟลท์ของคุณปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์หรือพูดง่ายๆก็คือปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์กี่กิโลเมื่อเทียบกับที่นั่งของคุณและไฟลท์ที่คุณนั่งไปต่อเราคนเดียวต่อหนึ่งคนยกตัวอย่างเช่นเอมจองตั๋วเครื่องบินเคยไปไหนมาบ้างละตอนนี้ไกลสุดจากไทยอเมริกาเอมนั่งเครื่องบิน2ต่อจากไทยไปอเมริกาเอมคนเดียวนั่งอีโคโนมี่บิสเนสอีโคโนมี่ปล่อยเอมคนเดียวเฉลี่ยประมาณตันกว่า1,000 กว่าโลของ CO2 ของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศเอมคนเดียวแล้ว1วันมีไฟลท์บินอยู่บนฟ้าบนหัวเราตอนนี้ 30,000 กว่าลำวันหนึ่งเท่าไหร่ครับที่เราปล่อย CO2 ออกไปนั่นคือเพนพอยต์ของเราคือเขาอุตส่าห์บอกเรานะแต่เราพบว่ามีคนไม่กี่คนที่รู้ว่ามันมีอีเมลนี้อยู่ผมไม่รู้เอมรู้ป่ะครับไม่รู้เลยใช่ไหมผมไม่เคยอ่านเราไม่ค่อยอ่านผมอ่านแค่ว่าไปวันไหนต่อให้มีเมลส่งมาเราก็อ่านว่าไฟล์ถูกเปล่าชื่อถูกเปล่า behave ก็เลยจะสร้าง awareness โดยแอปพลิเคชันนี้ครับเราจะทำให้ตั๋วเครื่องบินทุกใบที่จองกับสายการบินเราจะ track ตั๋วเครื่องบินพวกนั้นแล้วส่งข้อมูลที่ถูกต้องและเป็น user experience ที่ดีไปให้กับผู้โดยสารคนนั้นได้รู้ว่านอกจากที่คุณจะรู้เวลาของไฟลท์นอกจากที่คุณจะรู้เวลาของการบินแล้วคุณอาจจะต้องรู้ด้วยว่าคุณจะช่วยโลกใบนี้ได้ยังไงในฐานะคุณคนเดียวอันนี้คือสิ่งที่เอมจะต้องทำในวันนี้อันนี้คือสิ่งที่เรามีอยู่แล้วแต่เรายังขาดบริบทเรื่องของ perspective ของ passenger เรายังมีน้อยอยู่สิ่งที่เราอยากให้เอมทำในโจทย์ของเอมก็คือช่วยอินเทอร์วิวคนอื่นๆแล้วในมุมมองของเอมเองในมุมมองของพี่ปอเองในมุมของทีมเราเองเรามาช่วยกันระดมความคิดโดยเอาสิ่งที่เอมได้รับสิ่งที่ไม่ค้นพบจากการอินเทอร์วิวเนี่ยมาเป็นคีย์ตั้งต้นแล้วดูว่าเราสามารถเพิ่มฟีเจอร์เราสามารถเอาเปอร์สเปกทีฟพวกนั้นมาตีความเป็นฟังก์ชันได้ยังไงว่าเราต้องเพิ่มอะไรเข้าไปแล้วเมื่อจบวันนี้ในฐานะที่คุณมาเป็นนักพัฒนากับเราสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่เราดีไซน์กันจะออกมาเป็นฟีเจอร์และฟังก์ชันในระบบจริงๆซึ่งบอกเอมได้เลยว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปในอีก1 ปีข้างหน้าจะมีคนไม่ต่ำกว่า100 ล้านครั้งที่ได้พบเห็นฟีเจอร์ที่เอมกำลังจะทำในวันนี้และเอมกำลังเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่ช่วยโลกแต่เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่เหมือนเราคนเดียวเดินทางเครื่องบินเราคงมองว่าโอเค500 กิโล800 กิโลมันเทียบกับโลกทั้งใบมันไม่เท่าไหร่แต่คิดดูว่าถ้าคนล้านคนแต่ละปีมาทำงานอะไรบางอย่างเล็กๆอย่างหนึ่งพร้อมกันหรือช่วยกันทำช่วยโลกอย่างหนึ่งพร้อมกันเราช่วยโลกไปได้เท่าไหร่และสุดท้ายนอกจากที่เรามีแอปพลิเคชันแล้วเอมได้ช่วยเรามาทำฟีเจอร์แล้วจะมีคนที่ได้เห็นฟีเจอร์นี้จริงๆแล้วได้เห็นฟังก์ชันนี้จริงๆแล้ว behave ยังการันตีว่าตัวทุกใบที่เข้ามาในระบบเราจะเพิ่มพื้นที่ของป่าจริงๆ1 ตารางฟุตแปลว่าเรามีโมเดลธุรกิจในการที่จะรับเงินจากธุรกิจการบินแต่เราก็ใช้เงินที่เราได้รับมาแทนที่จะเป็นผลกำไรของบริษัทเรายังเอาผลกำไรส่วนนั้นไปสร้างป่าจริงๆด้วยเพื่อทดแทนคุณนี่ยิ่งกว่านัดเดทนั่นคือสิ่งที่บริษัทนี้หล่อมากจริงๆเป็นบริษัทที่ดูเหมือนหล่อนะครับแต่เหนื่อยมากเลย ก็นั่นคือสิ่งที่เอ็มจะได้ทำหลังจากที่ทีมลีดเดอร์อย่างพี่เล้งบรีฟงานให้น้องใหม่ในทีมเรียบร้อยแล้วเอมก็ได้คิดคำถามก่อนจะไปสัมภาษณ์กันครับคืออย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องแนะนำเขาก่อนว่าเรากำลังทำแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยคาร์บอนฟุตปรินท์หลังจากที่เขาเดินทางด้วยสายการบิน1 เที่ยวบินอะไรอย่างเงี้ยดีไม่ดีเขาอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำมาว่าปกติรู้ไหมว่าใช่ so usually do you know how much carbon you emit when you go on a twin trip if they know about their carbon we can ask if they know about any sort of program not even like app that helps this anything like this app you can ask them if they're doing anything to spread awareness yeah Are you doing anything to spread awareness?
แล้วเอมก็ไปปรึกษาพี่เล้งอีกรอบเพื่อให้ได้คำถามที่สามารถดึงข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อนักพัฒนาแอปพลิเคชันได้ครับและก็ถึงเวลาสัมภาษณ์เพื่อให้เราได้ทราบข้อมูลหลากหลายจากผู้คนที่อยู่มุมต่างๆของโลกเอมก็เลือกใช้การสัมภาษณ์แบบออนไลน์ครับ Hello. My name is Aim. I'm doing an internship to help develop an application. I'd like to ask you a few questions, if you don't mind. Usually, do you know how much carbon is emitted on your plane trip? No. No. Do you know that there is an email that actually tells you the amount of carbon emitted? No. Are you aware of what the carbon footprint is? I am. Right. Next question. How big do you think the issue of pollution is? It's probably the greatest issue of our generation and generations to follow. Can you predict what's going to happen if this issue of pollution doesn't resolve soon? What do you think would happen? Personally, I don't see anything really catastrophic happening within the next 60, 70 years, but I would say after 60, 70 years, things are going to start to get pretty scary. I mean, you know, ice caps are melting, that's a fact. You know, the earth is getting hotter, so, you know, pollution is definitely needs to be the biggest issue that at least Americans are talking about, and hopefully the rest of the world. That's for sure. Are you doing anything to spread awareness of this issue, just pollution in general? Nah. No? All right. And one last question. If there was an app that could track and see and help you resolve, produce less carbon when you're going on plane travels, would you get it, even if it included possibly paying extra money for it? So like $1 to $2 extra. Probably not. Thank I mean, you. just being honest, because I mean that. Yeah. It kind of seems like something. It's like why am I paying for an app that doesn't really do anything for me? It gives me information, but it's information that I can't do anything with. Okay. Great. Thank you. Yeah, no worries, man. Right. Yep. See ya. All right, take care. Thank you Thank you. So yeah we got some information but then he said no Yeah. will not pay extra $1 or $2 for the plane tickets because he doesn't know that we'll get this $1 or $2 more to grow The trees, yeah. to resolve the problem. So you add one more questions to them, to the interviewer, that hey, if $1 or $2 would change the world, would you still spend with the plane ticket or something like that? Yeah. Okay, for the last question. Okay, the next one is หลังจากนี้เอมก็ยังวิดีโอคอลไปสัมภาษณ์อีกหลายๆคนที่อยู่ต่างที่ แต่สิ่งที่ทุกคนมีก็คือประสบการณ์การโดยสารเครื่องบิน เรามาดูกันครับว่าคำตอบของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร Okay then. First question. Do you know what the carbon footprint is? A little bit. I think it's something to do with the carbon dioxide emission, one left on Earth. Yeah. That's all I know. The usage of power, energy Yeah. from an Right. individual. Yeah. Do you know what the carbon footprint is? To tell you frankly, not really. All right. The carbon footprint, I think when you do any kind of activities, right? In our day-to-day activities, we use energy. Energy has got a carbon footprint element to it. So it basically every single thing that we do. Do you know how much carbon is emitted on a plane trip? Oh, that's a good question. I don't know. I don't know, to be honest. How much carbon is emitted on an average flight? It's dependent, but usually flight companies actually send emails to their customers of how much carbon is actually emitted. So, Right. That's interesting. did you know there was an email? They send out emails telling you how much carbon is emitted on the flights. No, I did not know that. Right. I don't recall ever getting one, no. Right. I have never received one. Right. Oh, I mean, that is a good information. If we do know, how much carbon footprint we produce while on the flight, then we will be aware of it.
Right. Yeah. And how big do you think the issue of pollution is in the modern world right now? It should be serious. I mean, in my point of view, because the climate is changing every day. You know, even in China, they never experienced tornado, but this year they are experiencing tornado, which is, I mean, it's changing. Everything is changing. Yeah. I feel that the weather is changed. Yeah, everything it's changed. Yeah, right. So I think the problem is huge. I think the more developed the society is, the more awareness there is, and the more resources there is to tackle it. But for a country such as Malaysia, certainly, it's not as much a part of the general public discourse as it should be. Right. Oh, I think it is it's a serious issue, Right. and it could use some attention, Yeah. more attention, definitely. And what do you think people could do to resolve this issue then? I think people can be more self-conscious about how they contribute to pollution or contribute to the carbon footprint. I think a lot of things we take for granted and think don't really have an effect, but they do. They add up whenever you put it together. So just be more conscious about the way we go about our daily lives and how it contributes to pollution. Right. Well, I think we have to be conscious with this problem, and it starts with ourselves, with our family. For example, we can avoid traveling by car when we can travel by food or using public transportation. So little thing like this can help a lot. เห็นการสัมภาษณ์ของน้องเอมแล้วยิ่งทำให้เราเห็นนะครับว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญจริงๆกับนักพัฒนาแอปพลิเคชันเพราะทำให้เราสามารถได้รับข้อมูลที่หลากหลายจากผู้คนทั่วโลก Are you doing anything to spread awareness of this issue? Personally, I support all the initiatives that's happening, but am I an advocate that actively goes out to talk to my friends and to my relatives? No. But that does not mean that I am against it. This conversation, for example, right, is certainly it's a reminder for me of its importance. Spread awareness. No, I don't do that. I just simply live my everyday life in a way that I pollute this world the less I can. One final question. Would you pay $1 or $2 extra for your plane ticket if it helps with reducing pollution? If I can make sure that it really helps, Yeah. and I have enough evidence, okay. Yeah. I will. You know, if someone could actually explain to me and prove to me that whatever they're doing would effectively, Yeah. you know, if I knew that it was actually helping in some way, then I would not have a problem with it. Definitely. Right. Thanks for your time. Thank Hey, you. Bye. Bye. เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันได้อย่างไร ติดตามต่อช่วงหน้าครับ